Good morning, apni khan pura ke, aro apni khan ke request kuri ase, niche te subscribe button thaka tu dabai dibi. Thank you so much. Recently, NSCN-R khan laga mojo te jamala olop ulai kena split kuribole la kotha khan ulai thakishe. Hoilebi officials khan laga bitor te para kotha kuri kena split nohobo hoishe kena announce kuri kena thaka tu khobor ahise ki Friday laga din NSCN-R led by Akato Chophi khan alag hoishe koina jani paishe. Group khan para koishe ki tai khan split kure laga karan tu NSCN-R laga constitution tu follow nokure nimite ase koishe. Hoilebi groups khan para announce kurishe ki tai khan unilateral ceasefire Government of India khan logote kuri kena ase koishe. Tate NSCN-R officials Lanu Aier aro AV Chophi para koishe ki tai khan kun leader bi follow kure nai koa ase. Tai khan tu khali NSCN-R laga constitution Yehzabo he follow kure ase koina janaishe. Khobor ahise ki Nagaland Minister for Transport, Civil Aviation and Land Resources P Paiwang Konyak para Thursday laga din Union Aviation Minister Jyotiraditya logote Chedru Greenfield Airport aro Doyang te water aerodrome banabole laga opor te meeting kurishe koina jani paishe. Tate etu meeting tu thik thak jaishe koa ase aro Union Minister para bi etu duita project tu banabole agree kuri dishe koa ase aro tai para etu project khan tu jaldi Nagaland te banai shuru kuribo koina janai dishe. Tate jani pa tu Chedru Airport tu 2003 laga sal te former Prime Minister Atal Bihari Vajpayee thaka time te etu banabole la kotha kurishe koishe. Tate Nagaland government khan tu etu airport banabole Chedru jaga te 1013.72 acres mati kini kena Airport Authority of India khan ke banabole di kena ase koina janaishe. Khobor ahise ki Rengma Selozi khan para Thursday laga din ekta motor rally held kurishe. Aro tai khan para etu rally kure laga karan tu Tseminyu tu district kuri dibole government khan ke demand kuri ase. Etu motor rally tu kom se kom 250 opor bikers aro gari khan part loishe koa ase. Aro etu rally te alag alag district te thaka manu khan bi ahishe koina jani paishe. Rengma Youth Organization officials khan para koishe ki tai khan Tseminyu district demand kura tu 2006 laga sal para shuru kurishe koa ase aro itya 15 years hua ase koishe district demand kura tu. Tate iman sal bitor te Rengma community khan para kishim kishim events khan organize kuri kena government khan ke Tseminyu tu district kuri dibi koina pressure di kena ahi ase koishe. Hoilebi government khan para tai khan la demand tu itya tak nuhuni kena ase koishe. Tate aro Tseminyu tu district napa tak Rengma Hohos khan tu enika events khan tu aro bi organize kuri thakibo koa ase aro tai khan laga demand tu nuhune tak government khan ke pressure di thakibo koina janaishe. Alliance Air khan para ekta nutun North Eastern manu khan nimite multiple flight operation shuru kuribole ase koishe aro etu nutun operation para alag cities khan logote connect kuri dibo koina janaishe. Tate November 22 para ekta nutun flight operation Guwahati, Shillong aro Dimapur jai laga service shuru kuri dibole ase koina janaishe. Etu aircraft te 70 seater thakibo koishe aro flight tu week te 4 days, Monday, Wednesday, Friday, Saturday, etu din te operate kuribo koishe. Tate tai khan para price di kena thaka tu Guwahati to Shillong starting price tu 1786 rupees ase aro Shillong to Dimapur 1887, Dimapur to Shillong 2302, Shillong to Guwahati 1786 hubo koina janai dishe. Imphal West District Administration khan para Thursday laga din tai khan laga jaga te Section 144 of CrPC impose kuri dishe koina janai dishe. Officials khan para etu Section 144 dale laga karan tu Thursday morning Imphal West District te ekta bomb blast hoishe koa ase aro etu para he public khan ke bhoi lage la halat te rakhi dishe aro etu para tai khan la life tu danger te rakhi dia nimite tai khan etu section tu impose kuri dishe koishe. Tate etu bomb blast tu Thursday morning te hua nimite kun bi osor te thaka nai koa ase aro kun bi injured tu hua nai koishe. Tate officials khan para etu hadsa hua laga opor te investigate khan kuri ase koina jani paishe. Haryana te thaka ekta doctor Manoj Mittal koina tai para cow dung, guru paikhana khai kena social media te video upload kuri kena thaka tu manu khan para khushi napa janaishe. Manoj para koishe ki cow dung aro guru laga pisap khaishe koile tu manu laga body, mind aro spirit khan tu sapha kuri de koishe. Aro tai para specially maiki khan ke he khabole koishe kile etu khaishe koile tu maiki khan tu normal delivery thakibo koina janaishe. Tate etu khobor tai para janai dia piche te Manoj tu mati te para guru paikhana olop uthai kena khai de. Aro tai para khai piche te koishe ki tai laga ama tu breakfast te hodai cow dung tu khai thake koina video tu enika upload kuri na thakishe. Hoilebi manu khan para tai laga video sai kena khushi napa dikhaishe aro koishe ki tai kam kuri thaka laga license tu cancel kuri dibole lage koina janaishe.